Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kơ. Mơ̆ng anai mơi kơkuh bơni abih bang met wa, ană tring ƀôn sang khăp ing tơlơi anai kiăng mơdah hăng tơlơi yơr lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta ră anai hmâo lu tơlơi rơngot ayŏng adơi ah. Yua anŭn hlơi ƀing mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan, abih bang bruă ñu ƀu thâo lăng kơ ană ƀôn sang đôč. Tơlơi pơhiăp kơ ñu, lơ̆m ƀing pôl đaŏ ñu lĕ khŏm pơluč lĕ prai hĭ ƀu brơi hơdip ƀơi lŏn ôh. Yua anŭn tơlơi pơmĭn ta hăng tơ ñu hiư̆m pă lĕ, ayŏng adơi. Adung pha mơta pơkŏn tơlơi rơngai tơdơi hiư̆m pă ta pơmĭn ƀing tơlơi pơhiăp anai lĕ. Yua anŭn ta lĕ đa lu ayŏng adơi ta lĕ hil nač tăp năng lu ƀuah, lĕ tăp năng kiăng nač čăm, tăp năng kiăng pơdjai. Samơ̆ tơlơi anai ta lĕ ƀu găl ôh ayŏng adơi. Pơpla. Yua kơ mơi lĕ ƀu găl. Abih bang bruă ta ngă kơ ñu mơsĕ ta ngă kơ ta mơ̆n. Ta hil kơ ñu mơsĕ ta hil kơ ñu mơ̆n. Ta hil kơ ta mơ̆n, ta hil kơ ñu. Anŭn brơi ta hmâo mơneč ta hrăm lu kơ tơlơi phiăn ayŏng adơi. Lu kơ tơlơi phiăn lĕ hiư̆m pă, lu tơlơi phiăn lĕ ta thâo krăn mă bruă ta lăng kơ hơdră kơ ñu hơdip. Anŭn ayăt ta ră anai anŭn ƀu hmâo ataih ôh. Ayăt ta mơ̆ng ƀôn mơ̆ng plơi đôč. Tui ră anai ñu pơhiăp hăng tơlơi ƀơi anăp Yuan anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu brơi ƀing tơpul đaŏ. Ƀing ƀu tui gưt tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng kiăng pơrngă hĭ, đŭt hĭ. Ƀu brơi tồn tại ƀơi xã hội anŭn ôh. Ih hmư̆ tơlơi pơhiăp. Jing ñu tơlơi pơhiăp, pơhiăp ñu anŭn lĕ ñu kiăng pơdjai hĭ tăm yơh. Ƀu brơi hơdip ƀơi lŏn ôh. Yua tơlơi đaŏ anai lĕ ñu lĕ pơrai tơ ñu, prŏng tơ ñu ñu lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn mơi lĕ kơ lĕ abih bang met wa. Kơ tơlơi mơi yơr lĕ anai lĕ. Kiăng ih ƀuh klă thâo pơmĭn, kơ ană ƀôn sang ta lĕ, lu kơ tơlơi dleh. Mă bruă kơnuk kơna Yuan mă tơl djai tơpô. Mơsĕ hơdăm rơsiu anŭn, ih thâo hơdăm rơsiu. Ñu kĕ anŭn kĕ tơl tơl kŏ ñu tăm yơh. Djai ñu pô anŭn mă tơl tơl kĕ kŏ ñu mă bruă tơlơi hơdip mă ană ƀôn sang jring jrê đen hnar mơsĕ đôč. Ñu ƀu thâo ôh hrơi mơgi. Ñu ƀu thâo ôh hrơi kơdih. Hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo, ñu thâo mă pơhiăp anai. Hil anai hiăp anai đôč. Ñu thâo ƀuh ôh Yuan ngă kơ ñu, ñu thâo ƀuh lĕ amĭ ama Yuan pơdjai amĭ ama ñu ơi yă ñu. Anŭn mơi tơlơi mơi dŏ dlăng anai dleh dlan kơ ană ƀôn sang kơ pap ñai kơ ñu ƀu thâo hluh ôh jing. Ñu pơmĭn kơjăp tăm yơh ñu lĕ. Mơak tăm yơh ñu lĕ. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi hiăp anai Dak Lak. An ninh Dak Lak mơ̆, tơlơi ruă ruê. Pô Jrai mơ̆, Đê mơ̆. Kơ tơlơi pơhiăp anai. Anŭn mơi dua ih dlăng tơlơi video ih hmư̆ ñu pơhiăp. Sau một thời gian theo dõi và triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nắm được toàn bộ hoạt động vi phạm pháp luật của tổ chức này và thu giữ nhiều tang vật chứng, phương tiện, tài liệu quan trọng. Đề nghị bà con, đề nghị các cái tín đồ, rồi là những cái người đứng đầu trong các cái tôn giáo như mục sư, truyền đạo cần phải loại bỏ nó ra ngoài xã hội. Pô hlơi djă akŏ ƀơi anăp ñu lĕ những người đứng đầu cần phải ñu lĕ loại bỏ xã hội này. Tức là ƀơi mơnuih ƀing djă phŭn tơlơi đaŏ amăng ƀôn sang Dak Lak anŭn. Ƀu brơi ƀu hơdip ôh, kiăng pơdjai tăm yơh. Yua tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu pơdjai mơ̆, ñu ƀu khĭn pơdjai ôh met wa. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ñu pơčŭt, ană ƀôn sang ta kiăng pơhiăp anŭn, kiăng pơdjai dơ̆ng ta pô đôč. Anŭn ih dŭng pha mơta pơkŏn. Hiư̆m pă, tơlơi pơhiăp ñu anai hiư̆m pă ñu thâo abih. Ñu mĭn ñu pơhiăp ƀơi anŭn đôč anŭn či lĕ. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi pơhiăp anŭn lĕ djă ƀơi anŭn mơ̆n. Djai kơ ñu pô ƀơi anŭn mơ̆n. Tơlơi pơhiăp anai amăng xã hội tui ih hiăp sang anŏ ih, hiăp ayŏng adơi ih, kơnơ̆ng ta hiăp anŭn đôč anŭn đôč. Samơ̆ ih pơhiăp đĭ, ih mă bruă kơ arăng. Kơ̆t ih ngă pă ih nao pă ih dŏ, hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ih. Yuan pia từng chi tiết anŭn ta thâo abih. Arăng hmư̆ abih mơ̆n. Khă dah ih djai tơ mơ̆ ană ƀiă ih tơ hmư̆ nanao mơ̆n, ană čô ih tơ hmư̆ nanao mơ̆n, tơlơi pơhiăp anai kiăng pơrai hĭ abih tơlơi đaŏ. Kiăng pơdjai pô hlơi djă akŏ cần loại bỏ ñu lĕ. Xã hội anai ñu lĕ ih ƀuh. Ƀu brơi mơnuih tồn tại ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh lu kơ tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta lĕ, kơƀah tơlơi thâo mĭn. Ih hmư̆ dơ̆ng, kơ mơi pĕ brơi klă, ih hmư̆ ayŏng adơi. Thành lập nhà nước riêng, tôn giáo riêng ở Tây Nguyên. Sau một thời gian theo dõi và triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nắm được toàn bộ hoạt động vi phạm pháp luật của tổ chức này và thu giữ nhiều tang vật chứng, phương tiện, tài liệu quan trọng. Đề nghị bà con, đề nghị các cái tín đồ, rồi là những cái người đứng đầu trong các cái tôn giáo như mục sư, truyền đạo, cần phải loại bỏ nó ra ngoài xã hội. Đối với lực lượng chức năng cần phải đấu tranh, xóa bỏ, không để cái tổ chức này tồn tại trong đời sống nhân dân. Thực tế từ lâu nay, tại Tây Nguyên, đời sống tự do tôn giáo, tín ngưỡng thuần túy luôn được Đảng, Nhà nước, chính quyền các cấp tạo điều kiện hoạt động. Riêng đối với đạo Tin Lành, hiện nhà nước Việt Nam mới công nhận năm tổ chức, gồm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, Hội Thánh Tin Lành Cơ Đốc Phục Lâm, Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, Hội Thánh Truyền giáo Cơ Đốc và Hội Thánh Tin Lành Liên Hữu Cơ Đốc. Và đương nhiên, những tổ chức phản động đội lốt tôn giáo dưới các tên gọi như Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Việt Nam và Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là cần phải loại bỏ, cần phải tẩy chay ra khỏi cộng đồng. Cần phải loại bỏ, cần phải tẩy chay, ñu lĕ ƀu kiăng tŭ jum mơnuih anŭn ôh. Anŭn ta ai ñu tŭ dơi mơ̆ng anai pơ anăp tơdah tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp kơ ñu ngă anŭn hiư̆m pă. Ƀing hlơi pô đaŏ, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Hiư̆m pă, hlơi soh tơlơi phiăn anai, ta ai ñu dŏ mơ̆ lŏn čar tơpơngư anŭn, ñu brơi dŏ mơ̆, ñu ƀu brơi dŏ. Kơ thâo ñu brơi đuaĭ abih. Tui hrơi anai ih hmư̆ laih tơ kơ pơdah gah anih Dak Lak Ƀuôn Hluôt. Dŏ sang krư̆ 10 dŭm thŭn laih, glaĭ pơ sang ăt wai kơ anai pơma anai pơma. Ñu ikơt ñu ngă, ñu kiăng loại bỏ, ñu kiăng pơdjai hĭ tăm ih jing pô anai. Hiư̆m pă, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip anai hiư̆m pă ta dưi hơdip met wa. Yua anŭn lu kơ tơlơi ta rơngot kơ ană tring ƀôn sang ta lĕ. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ta. Hiư̆m pă ta ngă kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn brơi ta ih ƀuh pơñen lăng pơklă. Kơnung djuai, amĭ ama, ayŏng adơi. Tơlơi hơdip ta, hơdip yua kơ hlơi. Yua anŭn ih hơdip mơ̆ng kơnuk kơna Yuan, ƀu hmâo tơlơi hơdip ñu kiăng pơdjai abih bang, ñu ƀu brơi gưt tơlơi phiăn. Mơnuih pơkŏn ñu kiăng ƀu brơi ih gưt kơ Ơi Adai ôh, ñu ih kiăng ñu, kiăng ih gưt tơlơi phiăn ñu. Tơlơi dŏp, ñu ƀơ̆ng, ƀrư̆ mia, ñu kiăng ih gưt anŭn. Tơlơi rơgơi ñu ƀu brơi ih gưt ôh. Yua anŭn tơlơi hơgăp nit mơ̆ng kơ ƀai, yua ƀai kơ ƀai mơđung đĭ hăng tơlơi yet lĕ anŭn lĕ, anih ñu yua anih ñu lĕ pơruă rơwe. Kơ Yuan kiăng tơlơi čai pih ƀing pô đaŏ. Ƀu brơi mŭt kơ pô pơkŏn ôh. Dah đaŏ khŏm nit ña mơ̆ ñu. Ih dŏ sang krư̆ tơm ih mŭt tơpul ñu tơm ăt ñu rơwe mơ̆ ngă sat kơ ih. Yuan yơh ƀai. Anŭn mơ̆ brơi ih hmâo lăng ƀiă, ƀiă dơ̆ng. Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, để điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự. Ngay từ đêm giao thừa và cho đến thời điểm bây giờ, về tất cả đơn vị quản lý. Anai ƀu mă mơdah kơ lĕ dơ̆ng tơlơi dlê anai ñu kơ črup lĕ dơ̆ng ñu mă ƀuah lu mơta kơ tơpul ƀôn sang ta anih Dak Lak mơ̆n tĕč mă tơ anai mơ̆n wa ih lăng. Xã hội dân sự, hướng dẫn phương pháp thu thập, cung cấp các thông tin sai lệch về tình hình trong nước để xuyên tạc, vu cáo trên mạng xã hội cũng như các diễn đàn quốc tế và hướng dẫn cách thức đối phó với cơ quan công an khi bị phát hiện. Đến nay, không chỉ có anh Y Tuét Kason nhận ra những âm mưu thâm độc của tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, mà các mục sư, tín đồ sinh hoạt đạo Tin Lành thuần túy ở Đắk Lắk cũng bất bình, lên án và tẩy chay. Họ xuyên tạc nhà nước không quan tâm đến tôn giáo, áp đặt về tôn giáo. Thực ra là không phải như vậy. Thực tế bây giờ là tôn giáo cũng đã được tự do rồi, có tư cách pháp nhân rồi. Hiện nay vẫn sinh hoạt bình thường. Họ lợi dụng cái tôn giáo, mục đích để là làm chính trị, để gây rối đời sống của người dân, gây rối cả cái về tín ngưỡng nữa. Mục đích là họ lật đổ chính quyền thôi, muốn thành lập một cái chính quyền Đêga thôi. Hiện nay nhiều điểm nhóm và chi hội hôm nay vẫn sinh hoạt bình thường. Nhà nước cũng tạo điều kiện cho phép sinh hoạt tự do, cũng tạo điều kiện cái nơi sinh hoạt giống như làm được nhà thờ, thành lập một cái chi hội dịp lễ Giáng sinh. Họ đến thăm, hỏi rồi chúc mừng Giáng sinh. Anŭn anai ƀuh laih kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna Yuan anai ñu ngă mơneč ñu brơi ta pô, đe dơ̆ng đe, Jrai dơ̆ng Jrai mơ̆n, ta pơngă dơ̆ng ta mĕt wa. Anŭn tơlơi anai abih bang brơi ta ih thâo răng. Ih thâo pơñen kơ tơlơi hơdip ta hlơi ta. Anŭn ai ñu bruă anai ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa khŏm tơ̆n ta anai ñu pơmĭn anai lĕ bruă anai pơčang kiăng ôh. Hlâo adơi hai ta đôč mơ̆n. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ abih bang hmâo tơlơi anŭn ayŏng adơi. Pap ñu ayŏng adơi kâo hiăp tơlơi điện thoại biă, arăng cung cấp yơh. Hello. Ơi. Tui ngă video lah. Tui pơdah phát trực tiếp lah. Bah, ngă phát trực tiếp ah? Anai phát trực tiếp anai. Hă? Bah. Sĭt ngă. Sĭt ngă phát trực tiếp anai. Phát trực tiếp anai anai. Hă? Kâo hmâo đơi yua ah? Hmâo đơi yua lah. Anai. Sang. Pơm nao. Hơjan ih pơm nao anai. Hă? Hơjan mơ̆? Hơjan mơ̆, tơm brơi lah hơjan. Pơ anai hơjan mơ̆ ai klưh pưk, klưh sang, klưh kiao lah. Nah, anŭn kơ dih. Ih hmâo ngă video yơh, ngă video. Video mrâo mơdŭk leh. Hă.